Hasteni tongkosong lukurok tei thwngkwrwng hapharo belaino mwlang chalaijak Patal Kanya Jamatiani bodol TPF haini hai kwrak khe bacha phimani bagwi. Koktwmani bisingtwi sai manjak kha kaisa press meet tei koklamni bisingtwi haini hai tei kainwi barjano nawi kwrak khe bacha phikha TPF haini hai hasteo dophani bagwi tei thwngkwrwngo bo tongnai mohaino sakhlaimung kotor. Sari kaham, tini TPF ni wngwi chwng kuthum laijak oro, TPF kaisa NGO, abono twi chwng tini oro nigo koklam panda, koklam panda ni bisingtwi TPF ni tei kainwi department ba branch tini saklaijak kha tei kwtal yapri sejak phikha. TPF kwbangma samung khai phaikha 2014 30 June ni simi. Socially tei politically kwbangma jaga o no chwng sohojogita khaikha, ke jaga ba involve wngkha, ke jaga ba chwng support khaikha, amo tei khe chwng khaikha. Tabok chwng BJP o tongwi TPF NGO full TPF full BJP o tongmani. Hingkhe abono chwng tini TPF ni wngwi tei kisisa samung chwng boxing nakha chini sak sago, tei kisa chwng samung abono yago nalaikha. TPF only NGO simi tongya, TPF political part o bo samung khainai, politically o bo boni branch tongsinai, tei entrepreneurship tei cooperative bo bo samung khainai. Obo hai khlaiwi chwng TPF ni loge o tei kainwi, o TPF ni bisingo no tei kainwi samung boxing jakha. A samung kainwi wngkha hwnkhe Tripura People's Socialist Party, obo khe TPSP, obo khe chwng kwtal chini political activities o wngkha hwnkhe chwng bono use khainai. Tabo chwng NGO, TPF ni bumung khe to NGO si, chini main root NGO, hwnkhe o NGO ni bumung bai to nwng political activities khaimaya. Hwnkhe chwng political o exercise khainani, political activities, political rights ni bagwi je samung khainani hwnkhe kaisa political platform nango. Aboni bagwi chwng BJP ni under o tongtwtwi no a NGO no chwng political platform tini kwtal kaisa swnamkha. Hwnkhe aboni bumung kha Tripura People's Socialist Party, TPSP. Hwnkhe tei kaisa chwng TPF ni under o no tei kaisa chwng samung narwkha, tei kaisa chwng samung boxikha. Abo khe Tripura People's Farmer Organization. Obo wngkha wngkha entrepreneurship tei cooperative o borok khe samung khainai. Jemon tabo chwng kwbangma industry ba manufacture aborogo department ni chini o branch ni hoite abo part kaisa samung tangnai, NGO part kaisa samung tangnai, political part kaisa samung tangnai. Hingkhe chwng je TPF NGO kaisa khe tang tongmani, abo tinta part ni samung tangnani bagwi tini samung bwtang teibo boxing naharjakha tei aboni no sakhlaimung. Hingkhe tei kaisa sakhlainai, joto political party ba joto political activities je o Tripura ha tei dophano kuchuk, kwrak, kwplai khainani muchungnai. Jotono no kobogo o chini TPSP party bai baksa khlaiwi kwthagwi samung khaiwi bwskangni o Tripura hano kaha kwrwng naithok srai srai chwng o hano bacha manani bagwi jotono kobogo tei jotono lamjaksu. Hambai jotono. Madam, TPSF hinwi tabuk norok je, TPSP. Sorry, sorry, TPSP norok je tabuk political, tabuk je norok declare khaimani, obo nwng to khoroksa BJP ni adong hai de, madam. Hingkhe obo norok je tabuk TPSP hinwi norok kwtal khulumani obo bahai khe norok samung tangnai? Mane BJP ni under o no chwng NGO tongo. O NGO si branch khulogo. Hwnkhe BJP ni under o no chwng je chwng tongsak, BJP ni under o tongsak, bo BJP ni under o samung khainai. TPSP bo BJP ni umbrella o no samung khainai. Jeswk chwng BJP o tongsak, bo BJP ni symbol o, BJP ni samungo chwng samung khainai. Abo bebak chini aims and objective bai kwthagwi kok salaimani bisingtwi no chwng a samungno bwskang twlangjaknai. Madam, norok tamono uansugwi obo norok tei waisa party kwtal khulumani kwlai khna? Party kwtal ya, party kwcham se. Hai phano samungno chwng part part khlaiwi abo subida ni bagwi. Political platform o political activities khainani hwnkhe kaisa political platform khaithung. Hwnkhe chwng to TPF to NGO si. Hwnkhe ayang khe chwng NGO ni wngwi joto BJP phaikha. Hwnkhe tabuk BJP o tongwi chini joto samungno chwng chini NGO ni je phainai rok samung tangsuk maya. Hwnkhe aboni bagwi joto kaham khe teibo samungno rak rwnani, tangnani, teibo phunuknani bagwi kaisa political platform o no teisa tangthogo. Aboni bagwi no chwng BJP ni umbrella o je NGO khe tang tongmani slai BJP ni umbrella o no political form bai tangkhe abo teibo speed, strong tei teibo kwrak wngwi samung tangthogo. Aboni bagwi no chwng ma khaio.